Ini lagu kita khususkan buat yang punya utang tapi kagak mau bayar. Kali dinyanyiin ginian mah bayar kali. Hai bang. Ha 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 ha. Tukang kentang pergi berlayar, punya utang kagak mau bayar. Ke KUA bawa kue bolu, status WA jalan-jalan mulu, status WA jalan-jalan mulu. Pak, abang Damin beli kebaya, didiemin makin bergaya. Habis ngompol makan ikan teri, entar gua tampol make tangan kiri, entar gua tampol make tangan kiri. Suwe lo.